рухмет үшін сынып оқушылары. Бүгінгі сабақ тақырыбы кең ауқымдағы гимнастикалық жаттығулар. Сабағымызға кіріспес бұрын дене қыздыру жаттығуларын жасаймыз. Ол үшін аяқ иық деңгейінде қолды иықтан алдыға екі рет, артқа екі рет бастаймыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, жаттығу аяқталды. Келесі жаттығу, жаңағыдай, қол иықтан, қол жоғары көтереміз. 1, 2, бастаймыз. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, жаттығу аяқталды. Келесі жаттығу, қол жоғарыда, қолды айналдырамыз. 1, 2, басаймыз. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, дәл жаңағыдай қолды артындырамыз. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, жаттығу аяқталды. Келесі жаттығу қол белде сыртқа екі рет ішке кірмеге алдырамыз. Бастаймыз. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, дәл осылай сол жаққа. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, жаттығу аяқталды. Келесі жаттығу қол белде артқа шалқаямыз, алдыға шалқаямыз, артқа шалқаямыз, алдыға еңкейміз. Бастаймыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Келесі жаттығу, ол қол белде сол қол жоғары, ол жаққа екі рет, сол жаққа екі рет деген бастаймыз. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Жаттығу аяқталды. Келесі жаттығу. Аяқ иық деңгейінде қол тізеде сыртқа екі рет, ішке екі рет. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Жаттығу аяқталды. Келесі жаттығу. Аяқ алшақ ұстаймыз. 1, оң аяққа, 2, сол аяққа отырамыз. Бастаймыз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Жаттығу аяқталды. Келесі жаттығу қол белде оң аяғымыздың аяғын ұшымен тұрамыз. Сыртқа 10 рет, ішке 10 рет. Бастаймыз. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10. Дәл солай енді шаққа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Келесі аяққа. Сырт жаққа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Шаққа. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Құрметті оқушылар, осымен дене қыздыру жаттығулары аяқталды.